kaya, ya. Banyak tanah, banyak, luas dia. Tak banyak, tapi sejauh mata memandang. Tinggal. Tapi yang engkau wakafkan untuk rumah tahfiz Quran, budak-budak akan mengaji, membaca surah Ar-Rahman, Alif Lam Mim, Tanzilul Kitab la raiba fihi min Rabbil Alamin. Mereka membaca surat Alif Lam Mim, Sajadah, akan mereka baca pada subuh Jumat tilawah. Itulah yang akan mengalir. Saya tak kaya, tapi saya punya kepakaran. Apa kepakaran awak? Dalam bidang IT, teknologi. Saya boleh recording Ustaz, lepas tu saya boleh upload. Inilah yang banyak recording ini. Semua punya kepakaran malam ni. Maka dia pakai, dia recording, lepas tu dia akan share, lepas tu dia akan berbagi kebajikan ini dalam grup-grup WhatsApp, dalam Instagram. Dia gunakan ini sebagai wasilah dakwah. Bila dulu Nabi berkirim Muaz bin Jabal pergi berdakwah ke Yaman, Hatib bin Abi Balta'ah bawa Islam ke Mesir. Wahai, kata Khalifah Umar bin Khattab, wahai Umar bin As, pergi Islamkan Mesir. Wahai Uqbah, pergi Islamkan Maghribi. Wahai Abdullah bin Abbas, pergi ke negeri Syam. Wahai engkau Anas bin Malik, pergilah engkau mengislamkan Kufah. Maka mereka bertebaran ke atas muka bumi Allah. Untuk apa? Memperkongsikan Islam supaya orang selamat. Perempuan mendapatkan nikmat Islam yang terbesar. Bagaimana dengan lelaki? Nabi panggil Bilal. Ta'al Bilal. Bilal pendatang. Ya, labbaik. Ta'al Bilal. Labbaik ya Rasulullah. Labbaik maknanya aku sambut panggilan engkau ya Rasulullah. Ya, saya. Ada apa ya Rasulullah? Sami'tu dafana alaika baina yadayya fil jannah. Aku dengar suara selipa engkau dalam surga. Apa amalan engkau wahai Bilal? Apa jawab Bilal? Aku tak pernah meninggalkan sembahyang 2 rakaat selepas wudu. Usalli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala. Andai Nabi memanggil Ali, wahai Ali, aku dengar engkau kabar gembira, busra dah masuk surga. Iyalah Ali Quraisy, Ali menantu dia, Ali saudara sewali dia, ayah Ali dengan ayah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adik-beradik kandung. Iyalah Ali dia panggil. Ini bukan Ali. Utsman. Andai Utsman yang dia panggil, iyalah Utsman masuk surga sebab Utsman kaya, Utsman Quraisy. Umar, iyalah Umar masuk surga sebab Umar masuk Islam lah, maka orang berani baca Quran dengan suara kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Orang berani baca Quran kuat sebab Umar dah masuk Islam. Sebelum itu orang tak berani baca Quran. Sampai sekarang pun banyak yang baca Quran pelan-pelan. Kenapa awak baca pelan? Umar belum masuk Islam lagi. Tapi yang dia panggil bukan Umar, yang dia panggil bukan Utsman, yang dia panggil bukan Ali, yang dia panggil Bilal. Bukan Quraisy, bukan kaya, bukan bangsawan, bukan orang yang punya harta benda, bukan orang yang mulia. Dia hanyalah budak sahaya berkulit hitam, datang dari Nubia. Ini Afrika Utara, ini Mesir, Kahirah, ini Sudan, Khartoum. Antara Sudan dengan Mesir ada suatu negeri bernama Nubia, kampung halaman, tempat lahir dibesarkan Bilal bin Abi Rabah. Bilal bin Rabah, Bilal bin Rabah dimuliakan kerana apa? Kerana harta? Bukan. Kerana darah Quraisy? Bukan. Kerana mulia? Tidak. Tapi karena saat perutnya ditimpa dengan batu besar, dilepas kain penutup kulitnya, kulit yang tipis dilekatkan di atas pasir yang panas. Saat itu dia hanya berkata Ahad, Ahad. Persekutukan Allah dengan Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Tawud, Naham. Ahad, Ahad. Itu yang membuat dia mulia. Inna khalaqnakum min zakarin, kami ciptakan kamu dari lelaki, wa unsa, perempuan, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, kami jadikan kamu bersuku-suku, berbangsa-bangsa.
Inna akramakum indallah. Tapi yang paling mulia di sisi Allah, atqakum. Yang paling mulia bukan Melayu. Yang paling mulia bukan yang berkulit putih. Yang paling mulia bukan yang berkulit hitam. Yang paling mulia adalah yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa guna kita kaji wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, ayat, sama, basar, kalam. Mengenal Allah supaya setelah kenal datanglah takut. Pelajar baru dengan pelajar lama sama-sama pelajar, tapi yang satu ni biasa saja. Cikgu lalu dia diam saja. Awak tak ada hormat ke? Tak salam ke? Saya tak kenal. Tapi bila dah kenal, Assalamualaikum cikgu, cium tangan cikgu, muliakan dia. Kenapa? Sebab kenal. Kenal Allah. Dekati orang yang mengenalkan kita pada Allah. Hadir tazkirah untuk mengenal Allah. Baca surah, baca ayat kursi untuk mengenal Allah. Yang mengenalkan itu siapa? Islam. Albert Einstein tak percaya kepada agama, tapi percaya kepada Tuhan. Iya ke Tuhan itu ada? Ada. Sebab ilmu tak dapat menangkap eksistensi Tuhan. Tapi Tuhan itu ada. Nama dia siapa? X. Cuba bayangkan kalau Tuhan kita bernama X. Oh, X. Datanglah dia mengajarkan nama dia melalui hamba yang dia pilih, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa nama dia? Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus. Walillahil asmaul husna. Allah punya nama yang baik-baik. Fad'uhu biha. Panggillah dia dengan nama itu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghaffar, Ya Qahhar, Ya Wahhab, Ya Razzaq, Ya Fattah, Ya Alim. Kalau makmum faham, imam baca Asmaul Husna, dia ikut. Makmum tak faham. Apa ni imam? Bila kita berdoa? Allah suruh, walillahil asmaul husna. Allah punya nama yang baik-baik. Fad'uhu biha. Panggil dia. Dulu Tuhan dilecehkan, Tuhan dijatuhkan derajatnya sama dengan manusia. Ada Tuhan, nama Tuhan ini Zeus. Tuhan Zeus nikah, Tuhan berbini pula. Lalu hasil pernikahan tadi lahirlah anak lelaki bernama Hercules. Kemudian tak lama sesudah itu bini Tuhan pun mati. Tentu Tuhan menikah sekali lagi. Bini yang kedua ni bini jahat pada anak, son of God, Hercules. Maka dia selalu ganggu Hercules. Bini Tuhan muda tadi yang jahat pada Tuhan muda Hercules tadi, itulah dia setan. Maka dalam Islam setiap kita sebut nama Allah Subhana, Maha Suci. Siapa yang mengotori Allah? Kenapa kita katakan suci? Kain kotor dicuci supaya suci, lantai kotor dicuci supaya suci. Allah Maha Suci. Kenapa kita sebut lagi Subhana? Allah Subhana. Kenapa Maha Suci? Sebab ada orang yang menodai Allah, mengatakan Allah itu lelaki. Lalu ada Allah yang perempuan. Allah lelaki namanya Allah, yang perempuan siapa namanya? Lata. Allah lelaki namanya Al-Mannan, yang perempuan siapa namanya? Manat. Allah yang laki-laki namanya Al-Aziz, yang perempuan siapa namanya? Al-Uzza. Datang Al-Quran, difirmankan Allah, Qul, katakan, Qul huwallahu ahad. Dia Esa, dia tunggal, dia satu, dia tiada berbilang. Lalu bagaimana dengan yang menikah punya anak? Tuhan juga kah dia? Lam yalid, dia tak beranak. Walam yulad, dan dia tak diperanakkan. Bila dia beranak, tentulah ada darah nifas, najis, kotor. Takkan dia Tuhan. Bila dia dilahirkan, dia keluar daripada rahim, keluar daripada tempat sesuatu yang tak layak disebutkan, berdarah, najis. Walaupun badan dia bukan najis,
Tapi darah ini kotor, najis. Lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid, dia tak melahirkan anak. Walam yulad, dan dia tidak pula dilahirkan. Bila terbayang dalam fikiran, pejam mata, nampak bulat-bulat, nampak bergaris-garis, nampak biru, hijau, hitam, putih, merah, itukah dia? Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ma khatara bibalik, fallahu laysa kadzalik. Apa saja yang terlintas dalam pikiranmu, maka Allah tidaklah seperti itu. Islam nikmat yang membuat kita menjadi mulia, menyebabkan kita hanya menyembah Dia semata saja, tiada yang lain. Dulu bagaimana mereka ingin mencari Tuhan? Mereka ambil tepung gandum, lepas itu tepung gandum mereka campur dengan minyak samin. Lepas itu mereka bentuk Tuhan itu daripada tepung gandum dan minyak. Lepas itu mereka pun masukkan dalam bara api, maka Tuhan tadi pun menggelembung besar. Sengaja mereka buat besar supaya nanti bila lapar, selepas dia sembah, dia lapar, dia cuil, dia makan Tuhan tadi. Maka disebut dengan jahil. Kenapa jahil? Jahil bukan mereka tak faham ekonomi, bukan mereka tak tahu finance, bukan mereka orang yang tak mengerti tentang sebuah konsep negara. Orang Makkah itu maju, ada peradaban. Li'ilafi Quraisy, perjalanan orang Quraisy. Ilafihim rihlatasy syita was-saif. Makkah di tengah. Syita musim sejuk, dia pergi ke Yaman. Saif musim panas, dia pergi ke Syam, Yaman, Saudi Arabia, Jordan, Lebanon, Suriah, Palestin, Mesir, Kahira, sampailah kepada negeri bernama Irak dan negeri Mawara'ah Nahrain, negeri-negeri yang luas. Mereka berniaga di sana, ekspor import. Mereka bukan jahil. Mereka bukan jahil dalam bidang perniagaan. Mereka bukan jahil dalam bidang ekonomi. Mereka jahil dalam bidang tauhid. Maka Islam datang mengajarkan, wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Inilah Islam, nikmat yang membuat kita mulia hari ini. Apalagi nikmat yang membuat kita mulia? Nikmat sebagai lelaki, bahwa kita dulu dimuliakan karena harta. Bila tak ada harta maka tak mulia. Nikmat karena ada kekuasaan. Bila tidak ada maka tak mulia. Tapi manakala Islam datang, yarfa'illahu alladhina amanu, yang diangkat adalah orang yang beriman. Setelepas itu, walladzina utul ilma, orang-orang yang berilmu, diberikan Allah kemuliaan darajat. Dan ilmu tidak pula setakat hanya ilmu agama saja. Ada setengah orang, awak belajar kat mana? Fakulti Usuluddin, masuk surga. Awak matematik, neraka jahanam. Ini bukan Islam. Inna fi khalqis samawati, dalam penciptaan langit, berpikir tentang planet, berpikir tentang matahari, berpikir tentang bulan, berpikir tentang galaksi, berpikir tentang makhluk-makhluk Allah. Wal ardi, penciptaan bumi. Waqtilafil laili wan nahar, siang dan malam. La ayat, itu juga ayat-ayat. Qul huwallahu ayat. Allahu la ilaha illa huwal qayyum, ayat kursi. Ada ayat dalam surah Al-Fatihah. Ini ayat tertulis, ini ayat tersurat. Tapi ada ayat yang tersirat. Itulah yang disebut dengan ayat kauniyah. Kita akan lanjutkan selepas azan Isya.